do Francisco. Eu vou fazer o resumo, Francisco. 20 minutos. Racconto estis verkita antaŭ longe, ĝi aperis unuafoje en 1912, sed ĝi estas ankoraŭ legebla kaj amuziga, ĉu ne? Temas pri pastro. La aŭtoro mem ja estis pastro, sed ĉi tie temas eble pri alia pastro, pri la pastro kiu finis artikolon kaj enpensiĝis kaj li estis tre dormema kaj subite li vekiĝis kun frapado sur la pordo kaj oni komunikis al li ke okazis krimo en iu vilaĝo kaj li devas iri tien por komuniki la mortanton. Temas pri bubo kiu vundis sian patron per hakilo. Do posto rapide li prenis glitveturilon kaj li transglitis stepon kiu estis neĝokovrita kaj la vilaĝo estis malproksima de la loko kie Francisco loĝis. Francisco, bonvolu, bonvolu. Mi petas ke la aliaj dum lia resumo fermu la mikrofonon, ĉar estas bruo. Bonvolu. Jes, daŭrigu, Francisco. La vojo estas plena de malfacilaĵoj. La neĝo kaŝis truojn, kavojn, kaj fine li ekdormis dum la vojo, dum la vojaĝo, kaj kiam li vekiĝis, li trovis sin en loko nekonata, en la mezo de la nokto. Kai la veturigisto malaperis. Do li kriis, vokis, kai fine la veturigisto revenis. La veturigisto provis vipi la ĉevalon, sed la ĉevalo ne sukcesis antaŭeniri. Kai la veturigisto diris: "Mi devos resti ĉi tie ĝis la mateno." Kai la pastro indignigis, kai ne volas resti malsekaj. Kai la veturigisto diris: "Jes, ni devas resti ĉi tie. Matene ni trovos la vojon, ni troviĝas en loko ensorĉita." Kai li provis klopodis antaŭeniri, sed sensukcese. Post iom da tempo ili aŭdis kriojn kaj la veturigisto diris: "Temas pri la fantomo de tiu virino kiu krias." Kaj iom post iom la kriado fariĝis pli laŭta kaj pli proksima, kaj la pastro kaj la veturigisto teruriĝis. Sed por forpeli tiujn fantomojn ili ekkriis: "Ni estas diaj, ni estas diaj." Sed fakte ne temis pri fantomo, temis pri konato de la pastro, kiu ankaŭ ne trovis sian vojon. Kai ili do attendis iomete, kai post iom da tempo la fine la ĉevalo trovis sian vojon, kai ili atingis la vilaĝon, kie oni akceptis
la tri voyagentoin kai li do racontis pri la famo de tiu loco, de tiu ensorcita loco. La legendo temas pri tre bela fraulino kiu havis fianĉon kaj laŭ la tiamaj kutimoj la gefianĉoj antaŭ sia geedziĝo devis peti la permeson de sia sinjoro kaj prezenti donacojn. Kaj ili iris en la kastelon, en la domon de la grafo, kaj tuj la beleco de Zoja, de la virino, kaptis la atenton de la grafo, kaj li forpelis la fianĉon. Kaj do oni enŝlosis la fianĉinon en ĉambron, nudigis ŝin, oni ligis ŝin kaj amaso da homoj de servantoj iris ĉasi la virinon, oni atingis ŝin kaj oni komencis insulti ŝin kaj disŝiri malhonorigi ŝin kaj la hundoj disŝiris ŝin kaj subite aperis la fianĉo kaj antaŭ ol la hundoj kaptis la fianĉon li kaptis ŝin kaj brakumis ŝin kaj ekkriis: "Trankviliĝo, ni estas diaj." En la sama momento la hundoj mordis la ambaŭ gefianĉojn kaj mortigis ilin. Ili dum multe da tempo restis neenterigitaj kaj fine iu entombigis ilin en la sama loko. Kaj pro tio, laŭ la legendo, nun ŝia animo vagas ĉiunokte tra arbaroj kaj marĉoj. Kaj ŝi ĝemas senĉese kaj petas preĝon kaj minacas venĝon. Tiel oni rakontis la legendon al la pastro. Kaj memore al la amato ŝi ripetas liajn lastajn vortojn: "Trankviliĝu, ni estas diaj." Jen la rakonto. Francisco, en la fino oni diras ke la fantomo ne atakas, ne mortigas vojaĝanton, se tiu vojaĝanto ripetas tiun frazon: "Ni estas diaj." Ne? Tio estas la frazo kiu garantias ke la vojaĝanto ne estas atakita de la fantomo. Pro tio la pastro supozeble ne estis atakita de la fantomo. Jes, ĉar unue la veturigisto ekkriis, kaj poste la pastro mem ripetis tiun formulon. Jes, ŝajnas ke tiu formulo estas ŝlosila por la rakonto. Do, nun simila al pluraj legendoj de Brazilo mem en interna lando, ne? Do, en Rusujo oni kredas je samaj aferoj, ŝajne animoj vagantaj, je animoj vagantaj kaj tio po. Bone. Nun vi ĉiuj rajtas momenton. Yes. Mi volas ke vi ĉiuj nun aktivigu vian mikrofonon, ĉar nun ĉiuj povas paroli, sed mi petas ke oni ne parolu samtempe. Oni ĉiam levu la fingron, porque mi vidu kaj ke mi vidu kontraŭe, se oni parolas samtempe, fariĝas granda konfuzo. Do la unua kiu petis la parolon: Cesar. Bonvenon, Cesar. Estas granda plezuro havi vin ĉi tie. Mi dankas. Fakte mi senkulpigu min, ĉar mi ne povis saluti al vi pro tio ke mi havis komence ian problemeto pri la mikrofono, sed la afero nun
mi credas che bone funkcias, ĉu? En ordo, en yes, ordo. Yes. Estas interese, mi volas fare simplan comenteton, che la fianĉo, estis forĝisto, kaj en la fino ili prenas la manon de la fianĉino, kvazaŭ estus fero. Do estas mi rilatigis la profesion alian, ĉu? Ao tio ideia prefiro, porque eu comparo, tio, essas curiosas feras, feira. Que o esse é na profecia da fiança? Forgisto. Esse forgisto, forgisto. Forgisto, ah, bom, né? Forgisto, esse. Aldino, tu vi legis, tu semai, né? Yes, mi jus. Essas leguinta la texton. Antaŭ la kion vi opinias pri tiu rakonto, Aldino? Bone, mi ŝatis malpli ol la unua. La unua estis por mi pli intensa, pli surpriziga. Ĉi tiu ŝajnis al mi normala rakonto sen iom da surprizo. Esses bone por mim que me lermes aquele que envolto que me necis. Exemplo, grafo, me necones que envolto. Ensorchita. Anca me necis pri la significa de teu voto. Ensorchita. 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 Aldino, tu vi ne opinias? E de la unua racconto ao la racconto rodeaua, la stilo de Esperanto essas múltipli bona? Stilo? Luiz. Ah, mi ege chates la unuan. Es, la enhavam, mi sen mi parolas pela stilo. Ah, pela stilo, yes. Ca eti mi rimarques que mi volas demanda eti pritio. Mi chanes al, mi te... poesia e o exprimo me volasti tu anca tu num tempo estas usata la exprimo que o amis chin diz sim forguesemo tu tio exprimo estas usata num tempo anca é normal estas, né? Bela exprimo amis chin diz sim forguesemo. Aldino, é la fino de la unua alineo de la racconto, esta citiu fraso. Dormo persiste logis min en sia in bracoin. Ah, yes. Teu esses tre bela metaforo. Dormo logis min en sia in bracoin. Tu la dormo havas bracoin? Ah, estas e o... Mitologio, tu né? Orfeo, yes. Orfeo, essas la dio, ao la mitologia ajo de la dormar. Recebe la bracumo e de la morto. Yes. Carlo, yes. Que on vi opinias pri la racconto? Unue, tiu fraso que on vi mentis, mi jus relegis din, cae mi havis esse volemon, char mi ne tre rapide comprenis quial estas la acusativa in sia in bracoin. Mi pensis pritio nun. Dormo persiste logis min en sia in bracoin. Francisco, bon volo clarigi. Di essas nia grammaticisto. Tutte ne. Tiu esprimo estas tutte normala. Facte ili volas enfasi directum, ĉu ne? Che la dormo altiris min en siajn brakojn. Bone, directo. Yes. Bone, dankon. Akuzativo de directo, logi esas movo de unu situacio al alia, de ne dormemo al dormemo, ĉu ne? Ah, yes, dankon. Bone. Eble tiun rakonton ne tiom facile devenas pli profundajn temojn kiel la aliajn, ĉu ne?
que ele vimen diris al mi eble estas iom distra, sed bele skribita verkita kompreneble mi notis ĉi tie poste mi parolos kelkajn dubojn kelkajn esprimojn kiun mi trovis interesa aŭ eble ĉu estas korekta ĉu ne mi vidis sed mi pensas ke multaj personoj povas rememori historiojn similajn al tiuj mi mem memoras pri du aŭ tri historiojn kiuj povas montri kiel funkcias nia menso kaj kiel ni krias niajn verojn ĉu ne mi memoris kelkajn historiojn interesaj kiuj okazis kun mi kiu montras tion mi persone ŝatas tiujn mensajn aspektojn kiel oni kredas pensas kaj havas opiniojn kotopo kaj ĝi povas esti bona pravigo por tia rezonado, ĉu ne? Yes, vidu bone. Mi pensas ke ĉi tiu rakonto vere estas pli distra ol alia afero. Se tamen vidu bone, ĝi havas subtilaĵojn. Vidu bone. La racconto essas annonzata kiel racconto pri fantomo, fantometsa literaturo. Tamen nenio supra normala okazas en la racconto. Objektive nenio okazas. Nenio fenomeno eksterordinara okazas. Tute ne. O kio okazas essas la magia penso en la menso de la homoj. Teo racconto temas pri la mekanismo de superstitio. Kiel estigas la magia e pensoi que andau en nome superstitio, kiu nutras la superstition, kiu estas parto de la cultura de tiu popolo, en tiu ilando, en tiu popolo, o casas tiu superstitiava, kiel nascidias tiu superstitio. Unue, ele nascidias kiel reago de la popolo, de la malricia popolo, de la seneduca popolo, de la submetata popolo, ao la potenzulo faras maliustajon, cruelajon, que la popolo ne havas manieron sin defende, do di sin defendas per fantoma historioi, por el teni tion cruelajon de la potenzulo. Alia fero, mecanismo curiosa, la superstitio estas subtenata ne de objektivaj faktoj, sed de frazoj kiuj taŭgas kiel oni povas diri klarigoj aŭ almenaŭ eksplikoj pri la fenomeno. Vidu bone, okazas nenio. Nenio fantomo aperis, oni aŭdis kriojn ser estis de alia viktimo kiu perdiĝis survoje. Cai tamen la pastro timis, la veturigisto timis, ili iris a la villaggio, ili daure timis, cai ili daure credas pri la fantomo. Kial ili credas? Char tiu fraso ocasis, ili ne successis comprene que tiu fraso esses conhecido, esses simple conhecido, sed tiu nutris la superstition. Ana, cum la parolo. Ana, via sono essa extrema bona, Ana. Via sono essa extrema rompita. Tchu, não pli bonidi. Janes que videvas paroli pli proxime la microfono. Yes. Do me trovi já que o tre interessa para esse superstício e yes, me pensas que o único vas rimar que tinha nela texto se que me trova tre a musa parte estas juste que doni un imagemon a la leganto imagi chu esta superstício chu esta ziu legenda superstício de la popolo chu vere estes io che ho casi sì e ciò è stato già in sentito, né? Do giusto più
tiu etoso poste se tu pensi ĉu estis vera aŭ ne estas la interesa aspekto a la fino laŭ mi ĉu ne mi estis ŝuo ĉiuj sed por mi estis ja ĉiuj alia curiosa aspekto Carlo de tiu rakonto estas ke temas pri pastro do komencas miksiĝi superstiĉo kaj magia penso kun religio kvazo la afero miksiĝas en la menso de la homoj la pastro mem estas ioma dubema rilate al la fantomo la pastro timis César, bom volo. Inclusive essas lá, lá é na parto em que o Lara contanto diras lá é não. Necutima impressoi, travivita e dum lavoio, mistera rumoro de la veturigisto, cae nocta tempo, creis iam fantasiam premen. Tchou. Duvido que la fantasia, essas potenza, la mensa funciado de tio Roma, essas tre forta, ne temas pri fantoma raconto, pri fantoma, temas pri magia penso, la inclino de la Roma alla magia penso, cae ne nur de la popolo, sed ancao de la pastro, que o representas iom pli cleran, Roma, tio, né? Momento, Slov, Carlo Petis la parola nanta orvi. Bom volo, Carlo. No, mi pensas que estas plurai aspecto, né? Ni pro biologia evolua e que aloi, ni bezonas havi clarigo, ni bezonas normo, ni certas normo clarigo em que explico em pritio, né? Ni bezonas tio. Et se la clarigo ala que aloi ala explico nestas veras e nibesonas credi e di por tio, né, por havi conforto para organizar minha menção. Doni creas clarigoi, explicoi. Cai alia feira estas interesse que ocasas estas malfacile controle que ele canha feira. Mi iam, cai ie legis raconto, né, no Esperanto, que eu prescribe situacion. Amicoi visitis alian amicon en Bieno, ao en loco Viena, tio, né? Cai, ele restis tie desnocte. Cai, dum a noctidio, ele estes raconti fantoma em raconto, tio, né? Cai, um, ele estes tute ne credema pri tio. Cai, li, quem li foriris, li decidis iri sola. Li ne volis atende ali em que o acompanho lin, char li iam lernis la voion, tio, né? Cai oni diris ali que tiu voio estas plurae historiae, e tie cae que neniu successas trairi tion voion sola. Né? Li tute ne credis, compreneble, li et fanfaronis, iomete cae iris sole. Cai oni diris ali pli ol unu curagiulo iam provis cae revenis. Né? Cai li racontas que dum la voirado, la bruoin, la bestoin, la ombroin, tio, né? La etoso comences ec vec lian imag povum, cae lia imag povum estes ne controlema. Ne li sciis con rezone, tio, né? Que li imags, sed li ectimis, la timo, prenis lin, cae li ne successis controle din dum longa tempo, cae li havis impressoin, e prescor certes que li vidis que el canhaferoin, li vidis briloin, ombroin, cotopor, cai, nu, tio faridis tiel pesa, que li ne successis iri, li glutis sian honton, cai revenis ala amico e tio e poste vidis elitio, né? Malgrat tio que li estes escritica, tio chaine estas ne controlebla. Mi stias pri tio. Uno foie, tian mi estis iuna, cae mi lodis en Poços de Caldas, mi lodis en quartalo, quio estis fine de la urbo, men, estis... Periferia.
Yes, estis periferio a fino, ĉu ne? Kaj poste la lasta strato estis campo, kaj iom poste mi tiuepoke nomis arbaron, ĉu ne? Se fakte ne estis manpleno da arboj ĉi tie, manpleno da arboj tie, estis rivereto, piede de la monteto e kotopo, ĉu ne? Tia sceno ĉirkaŭ la tuta kvartalo, kaj mi foje iris promeni tra la arbaro, kiel mi nomis tiuepoke. Cai, foie mi revenis tre malfrue, ce noctigio. Cai iam mi decidis iri tiam nocte. Mi estis farante nio, mi estis sem fara. Cai mi decidis iri tiam nocte. Cai mi devis trairi voiam, iam longa. Cai la terreno circau la voio estis iam marcia. Mi ne povis iri tiam nocte, car mi ne vidus que estes marcho ao meio. Do me deves ir ao avô, que estes de uma curbeta, do estas malferma campo, tu me podes dirigir? Yes. Malferma campo, fine de avô, estes árboi, que é o que árboi, rivereto, que poste passeio à própria ravagem, que estes meio procuro. Que me, como é que vocês viram sobre o avô? Me vides tinha mal proximo beston, cai mim nesse processo distingue tinha beston este char este trograda por este mundo, cai mal grada por este bovido, cai tinha este zebra bovo e tinha dum lá tarde, tu né? Cai tinha mal facilis lá feira, char mim nesse cis, tio me aproximidio ao né, tio esse dangera ao né, tio me comente se calcule se la besto este tudo estaranta, este sem mova. Shines tem um besto que o vides mil, cai suspeites, cai atendes por sítio de ataques mil, ao me, este espreita por fare que um ai, malgrado tio que estes mal proxime, me ele marques tio, cai de este estro nemovema, este estro sem mova. Cai tio sem movezzo, como é que esses aspectos em minha menso, trominatsa. Trominatsa, estes vazam rio desto que eu preparo os ataques, né? Cai, me assento estes pri minatsetso. Do, me tute nevolis foriri, né? Tchar me estes aventurema knabo, cai me pontes ne aventuri pro tio. Se me deves calcule la distanço, nestas que é cachimim, né? Me provis trove e um armilum, bastonon, branchon, ion ain, mi ne trovis, estes nur herboi, cae mi pensis, tu se mi al proximidio mal rapide, sed la besto desiras equivolas ataque min, tu mi curo la distanzo de la limo, de la estrato, que o estes protectilo, mi ne memoras la vorton, Barilo. Barilo, esses barilos tinham me sucesso, transpassam a barilo, alta ou labesto, ataques vindo, me deles calculem a distância, me ligades de mim, me penses, resone, nestas inteligentes que me dá um tio, charme, e me riscas, né? Malgrado tinha que me estes esportema, que me estes look tema, que é pouco, que me pratica esportalada, protopo, sendo me povas nestas inteligentes, tio, né? Sendo. São tempo, tu minha iuna aventuremo ne devas este respectata, mi ne volis reveni do multa intenso, tu ne? Cai o pli mi penses, despli confusa mi farides, cai despli mia imago povo cresques, cai premis mim, tu ne? Cai no mi des mi resignis, cai foris, cai mi imagis. Sem me estes piada que havas gefilin, me povos era conta. Ah, Vido, me havas forte impressão que me vives priloin oculain de la pesto. Tie, mano proxime. Tio, né? Cai briletoi, tio e a minha menso chenigues la mina setson de la pesto. Cai do, me forires. Malgrado tio que gestes tre sem mova. Se mira contos a minha gefilin, que o acasas. Oh, me iris promenis, sed mi ne povis iri charapenis beston, tio ne permesis homoin iri tian en
malpermesita loco nocte quanto po miei che filo e re la conto stion al donante de talen quanto po ci ne cai tio povs crei legando un tio mi mult foie autis de miei antavulo e alla famiglia se de la sequinta tago mi iris tia de nove dun tage ci ne dun lume cai mi tutte surprise vidis la besta un tie è una sama loco cai comprendeble ne estis besto estes ligna manjuio por bovo et io malgranda cioè cai mi iris tiam mi rigardis cai mi sentis min misera miserulo okay. La plei miserulo in la mondo char se manjuio por bovo haltis min ne permesses min ir al mia celo irem mia celo Quem dorme vencos em la vivo? Né? Se dia facila me estes malventita, minha coragem, me sucesso, do, me sentes, me invasam, me estes destinita mal sucesso em la vivo. Miserulo, miserulo. Então, Carlo, estes... Carlo, tu la manjuio, rabis oculem? Tudo é, tio, tudo é estes oculem, tia. Aí lá, aí não te vividas que la oculo e brilas, né? Me presca o certes, vide primo em de oculo. Tio, né? Tio, não convintes mim que é besta. Carlo, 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 Chaynas que via raconto. Momento, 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 momento. Carlo, Chaynas que via raconto, essas plia motziliga ou la raconto de Xiria Ev. Slav, comenta, César, Slav, petis la parola, Nantau. Microfono. Parolos logo. Me prestas munhosa. O microfone de Slav não funciona. Não funciona. Bom, não funciona. Não sei que eu caso com o microfone. Me enorme memórias que o autor mesmo este espaço, né? Que la iniciatinto de enciclopedia de Esperanto, do que me pensas que essa simila a la alla giusto racconto che ogni audisciti pri tio besto lo io mette simila ambo interessa la meccanismo non si né la mensa meccanismo essa simila signor yes. César con la yes. Parola vi non volo microfono. Microfono. De, mi, yes, justa, mi esses de ironta ao calo, que lhe devos, sugeste ao vir, patalato, que lhe devos ver que racontam surpase de titio esperto. Yes, tre interessa, tre interessa. Augusto Fornitani, bon venon alla clubo. Ču vi volas fari commenton? Saluton da controllar. Bon venon. Fakte ne, mi ancora pripensas la texton, ĉar mi antaŭ nelonge legis ĝin, mi ancora ne formis mensan imagon aŭ iu komento pri ĝi. Tamen estas interese ke kiel vi diris la superstiĉo estas la unua mehanismo kiun kreas la homa menso, ĉu ne, por klarigi ion nekomprenatan. Anstataŭ la logiko, tuj la superstiĉo aŭ tiaj magiaj pensoj prenas la kontrolon de la cerbo kaj kreas iun fantazion aŭ iun historion por klarigi kio okazas. Augusto, mi jam legis kelkajn aŭtorojn, kiuj defendas la ideon. Que em tre primitiva tempo de la Romaro, la magia penso, esses tre grava por la post vivado de la Roma. Se ele nerravos la magia penso, ele ne sucessos, ele teme la suferegon que contra o que ele presca nerravos defendem, já ele esses tre primitiva, ele sim defende esperti a penso, magia e extraordinária.
Que diz nun ne havas tiun tendencon, credi, ou almeno influidi de tiui misteroi, né? De bonega, la bonega exemplo de Carlo Batalanto, que o estas razia homo, tamen ne estas imuna, a la potenzio de fantasio. Que li volas demandi de vitiui. Estas du interessa e aspectoi. O nu é que temas pri pastro. Pastro que o vercas pri pastro. La dua afero, essas que la pastro dormas du foie. Yes. Li dormas du foie. Francisco, tu vi havas interpretam por tio? Facta, mi venis al mi en la capon que eble la tuta raconto estas nur sonjo, né? Anca o mi pensis pritio, chuli sonjas, eble, povas esse. Sede essas nenio alia indico protio, né? Essas nenio alia indico, nur sugesto, né? Uno sugesto. Sede supposante que dine esse sonjo, chula duobla dormado de la pastro, havasium signifon? Que li estis laza, sumo afero. Kai mine scias al kio vi aludas. Mi suspectas que li volas diri que la religio ne estas completa defendo por la homo, por la mensa situacio de la homo. La pastro havas potencion, la fido kai la religio havas potencion por gvidi la homon, sed que tiu potencio aquel que foi dormas. Aquele que foi nesse sucesso, solve tio em problema de la Roma mensa, de la Roma espírito. Eble la autoro confessas que aquele religiulo, ele nesse sucesso, me diro, contentigue tio em espírito em besono de la Roma. Tu tio essas minha fantasia? Chanas que, yes. Sed, vidu, tio interpretas la usia bon trovo, né? Yes, essas ideias. Essas la mirindagem de literatura ou de... Yes, arte, mi pensas pro tio, que la tuta racconto, povos ou casas, sentiu dormado. De nessas necessa por la racconto. De tio e do... episódio de dormo, povos tutte foreste de la racconto, e la racconto o caso, same maniere, same, né? Do que é o limite de um detalhe em que la homo dormes do foie? Aparecida, tu vi bolas doni e uma opinião? Saluto a tio. Li boni observis. Unue mi volas diri che mi legis la tri racontoi. Por mi tio estas la pli simpla. Mi tre bone rapide legis cae bone comprenis la legado. Mi ne cis interprete kiel tio e via interprete, sed mi bone comprenis. Cai previa demando que ele bom volo demande de novo. Menor comentes que ele dormes do foie. Dormes do foie. O nua foio em lia domo. Yes. Cai a lia foio survoie. Yes. Survoie. Antal. Ouvi diris, mine penses pri tio, nunca vi diras que me cerbumas, se estas de tio maneiro que vi interpretas ao ne. Alia ebla interpreto de tio tormado estas, tu la pastro ne raitas time fantomen, caetamen tio fido de la pastro dormetis em nenhum momento. Você dormes anta ou si que estes fantomo. Não foi eu.
Não, la dua foi, la dua foi. La unua li dormis conforte em lia domo. Yes, yes. La dua foi, li dormis survoie. Char la voio esta la voirado estas longa li esses iomete latsa cai li dormis. Yes, e aquilo. Tio aludas a la Biblia recomendo viglo. La vera fidanto devas vigli, cae ne dormi, contrae ocasas terurage. Yes, yes. Bone, tio estas duba, tre duba afero. Mi volas demandi de Francisco pri du frasoi relate la lingvan construam. Mi legos por vi poste Carlo Paros. Mi legos, a unua fraso, duono de la cielo estis cubrita per nubo. Per nubo. Lá ali a frase, arbetajo e circauita e per nigra aquo. Tio tio estas justa, onde devos use la preposição de? De. Mi persone usus de. Sed per estas almenau margene acceptable, ciò ne? Cioè, se uno usa la preposizione per, io yes. Significa che io uso stio che è un rimedio. Yes. La nuvola non io uso stio. Comprenibile che uno usa per, existas tria aganto, no? Yes, cioè, yes, yes. Tio aganto, eble estas la natura mem, cioè, ne? La natura mem. Povas esse dio. Esse, tio nem essas em la frase, né? Tio nem essas em la frase. Francisco, me pensa aspeto de vir, língua não respondo, por la próxima lampiro, relata ela usado de perca e de. Tu vi consertas? Yes, eu me. Demandeto. Este Carlo deve as parou. Esse não forguesse, demandeto, não forguesse. Me deve as... mi forgesse la demandetto. Momento, Carlo. Dumislov memoriga sin. Carlo parolas. No, pratica de parolas perto, né? Me avisalian na feron. Mi rimarques anca la frase li estes fama per sia cruelezzo cae san coreccio. Marques Jim Charmi parolos li estes fama pro sia cruelezzo, né? Se mi iam e comprenis per via clarigo donur por confirmi talgas, né? Li estes fama per sia cruelezzo. Char estes la rimedo per quio li famigis, tu? Li usi sia cruelezzo quio rimedo. Do li estes, cae per tio li farigis fama. Do, cae talgas anca pro sia cruelezzo. Yes, ambas algas. Essas nuances entre eles, não é, Francisco? Yes, yes. Do bom. No, vi paroles pri la religiemo de la pastro, né, que o dormas com topo, cai que o netiam estas xirmilo contra o latimo, cai superstitio com topo, cai mi memorigis pri o casajo, sed ti tio ne estes tia interesse. Né? Sed rilate al tio. Foi, é uma sama emo é uma sama emo cai em proxima louco dela minha antal historia sama aventurema emo me iris per biciclo norte de novo ali a campo, tio né? Cai miri marques tinham que tute sem que ale me ectimis cai chamigues ali que iam além besto saltos surmi ao nestias fantomo que topo. Tudo é sentiale, né? Tudo é pro tio que ela menso creias de um afero. Estes campo anca o ser estes pura e declive. Tio, né? Cai mine povis vidi que eu estes poste, que eu topo, que tio vex minha magemo, que eu topo, cai ver este estimo, presca o terura. Cai tio momento mine me conformes pri tio cai mi estes em momento tre religiema tio epoque mi estes tre religiema multe pri olvo dio rodio mi ne plu estes religiema se tio epoque mi estes em momento tre tio, tio, né, religiema do,
mi haltis, mi sidigis sur la grundo, cae faris pregion. Mi faris profundan pregion, cae estis tre interesse kiel mia menso prescon subite tute changidis. La timo malaperis, compreende, ne estis tiel vigla situatio kiel de la pastro, cune? Kio anco estas nomata kiel patro ene de la texto, cune? E, bueno, esse nur aferam que eu me memoris. Se nem estes tia grava, no, diz, cai, lá feiro estes que tio prédio, ocasigis tio, tio, né, mortigis minha tuta antimo, cai, vetes a mi, sentam que eu mi, ian, habis, antal, é pro biologia e estudo, pro biologia evoluo, que eu mi anteresites tio epoque, mi iam postinho, tinha mi trega interessante espiritual, cai tinha legs espiritual, mi desvolvidos, mi desvolvidos, são desvolvidos, senton, que eu vaso besto, estas fratetes assentam, né? Que vaso besto, et dangerei, estos iam fratetes, principe mamului, né? Mi sentis tian emon, ial, né? Pro tia estude. Cai tio prédio, tio epoque, el vexis tium sentum, cae mi sentis min et conforta en la situatio. Post unu minuto, mi estis iom terurigita, cae post tio sentema, cae profunda predio, tutte subite changidis mian sentum, cae mi sentis min et conforta, cae detiam mi neniam plu timis, mi revenis tie plur foie, cae neniam plu havis tiam timum. Estis tre interessa psicologia ocasajo. Tre interessa, char tio montras che la homo ne esas nur racia, né? Foi onde havas tion alien transracian penson. Slov, tu vi volas paroli, tu vi memoris la demandon? Yes, mi memoris. Memoris, ne estis precise demando, estes concerne la esprimo, ni estas diai, cae alia afero, se tiu esprimo estas ne shainas stranga, char ne estas ambigua, esprimo, cae num tempe, almeno, ni estas diai, estas que ni havas la dian naturon, au in tiu, se la senso estas alia in la texto, se tiu esprimo estas acceptebla num tempe, do ien demando, cae alia fero estas constate que l'autoro mem ne estas la pastro de la racconto, cioè la racconto relatas alla tempo della servutezzo che o malaperis in Russuio in 1860. Do relatas al tempo della servutezzo, cai do ne estas l'autoro mem la che o ni ne racontas pri si mem, esas racconto, cai li parolas pri colego. Li parolas sia colego. Pri colego. Colego se de pra colego. Cai la fero estas do literaturezza supposeble cai la demando esas ni estas dia in un tempe mi necias ciu estas acceptebla in la senso della racconto. Nós somos de Deus. Nós, nestes dias, shainas, nós somos divinos. Do minestias, do en la demando que o volas, se o volas... Anco estas la igreja interprete. Ni estas dia e protectatoi. Dia e protectatoi. Ni estas protectatoi de Dio. Dia e protectatoi. Senhor Cláudio, tu vi volas comente? Aí, saluto ao tio. Mi multe chatis tio raconto, estes interessa, simpla se interessa, cai tre bona estilo, tio, né? Cai minuto, mi faris que eu cai noto em tio mi, que al mi chainas interessa, lá autoro, Ivan Shir Yave, havas pseudonimo de Ivan La Malfeliciulo, né? Li nascidis em 1877, cai li mortis em Forpassis, li Forpassis em 1933. Do
li travives la grande revolução em la russa societo, né? Cai vido, li este pastro cai instruído em sia vivo. Cai la pastro estes el starei personoi em la russa societo de tio tempo, né? Cai memoro Rasputin estes pastro, né? Cai me chamas ao me interessa que la vilagio proxime de la em que o casis lacrimo la vilagio Kuvshinovo estes ses verstoi longe de diadom em la historia. Caime me lermes que versto estes antiqua russa mesurumo. Mesuro nuo. Yes. Cai estas plimal plimil sesdec sep metroi. O la vilagio curvis novo e me calcules estes 6,4 quilômetro e longo, né? La distância que ele yes. Cai então estes interessa que lá aqui estas lateruro cripligis mi la visagio de la pasto, cai lipugnigi la mano yes, e ne havis papilo e ne havis bastoneto, cai do lipugnigis la mano por defende sim. Cai me audis lá tem interesse para conto de Batalanco, né? A experiência de minha amigo Batalanco. Cai me pensas que latimo estas la sama altiei vomoi nitimas la neconatai afero. Tio neconata afero estas timema por ni. Timinda. Yes, tanto. Altimiga. Timinda, yes. Cai ocasis ao ni, que facto que milodes porque sola em grande caiu da domo, em volta redonda, cai proxime dela domo estes eta arbaro anco, cai me vequites em la tria dela tria horo posti docto mesmo, cai aldis bruon e aldis bruon que me nenian aldis antal estes labru estes tu vi aldas? Yes. cai me pensas Madonna Quiroquita, que o esta tio? Chainas Almi, que esta sorcistino, canta em balaílo, o dirto o mia domo, que o esta tio? Me vi de estrala fenestro, que o estes estrigo, né? Estrigo, estrigo. Que o captis de Delfo, tu me compreendes lá? Yes. De Delfo. Captis besta, né? Yes, de Delfo. Cai captis lá de Delfo. Intercide um gegloi. Cai lá de Delfo, fareste o bruo.
Mas lá no, na Estrigo, Flugues, te comi a domba. Interessa. Fechadas que ele rava se tinha antologia de fantoma e raconto. Momento, Carlo. Me volas demande de Francisco, Charniel Venas Alafino. Me volas demande para uno plia fraso, Francisco. La fraso estas. La villaggio cuxanta en ses verstoi de la pregeio. Cuxanta en ses verstoi de la pregeio. Tu vi memoras la, la pagion? Ah, ne, me ne memoras la pagion. Se de, ne gravas, la fraso estas precisa tio. Villaggio cuxanta en ses verstoi de la pregeio. Yes, yes, me trovis tin. Me, facte me... E é preferindo isso, né? Reliefigis, que tinha um exprimo. Num tempo é onde eu me diro, os cachenas a mim pli bone diri, cuxanta ieses verstoi de la pregeio, ao et cuxanta ses verstoin de la pregeio. Tio, essa é a normala exprimo num tempo. Ali a demanda, Francisco, tu oni raitas usi la verbon en la passinta tempo post la vorto quvasal? Estas fraso, botoi quvasal di estis la plei ordinara afero. Tu oni raitas fari isso? Yes, yes, yes. Num tempo oni normale usus quvasal di estus. Me legis em o autor, que eu não me plu memoras, que quvasal postulas la condicionalon, la condition, estus. Bom, Zamenhof usis por foi quvasal com alia e verbo tempo. Dum vi babilis pri fantomo e me traserces la esperanto textaron, que me trovis plura em exprima em Zamenhof. Usante quasau un aliai tempoi. Facte, en la unuae tempoi Zamenhof usis pli ofte quasau cun pacinto cae simile. Cae en la fino li ordinare usis condizionalo. Yes. Do... Tolerebla, sed prefere un uso, né? Yes, okay. Existe sarco esseo verquita de Varingien, pritio, se mi ne trompigas, di trovigas en invocai vivo. Yes, yes. Eli fares esploron un aliei academianoi. Yes. Yes. Cai vi diras che condicionalo estas tiel bona ou et pli bona ol alia e verbo tempo. Alia demanda, Francisco, estas frasos, oni enxlossigis la miserulinon. Oni enxlossigis la miserulinon. Tu, oni povus simpligi a on enxlossis? Enxlossis, yes, tio, estas la justa exprimo. Enxlossigis significas que oni ordonis que oni enxlossu. Yes, yes. Do... Eble la intenso esistio, né? Ne convinca pravigo, la mia opinio. Enxlossis levus esti la justa esprimo. Lasta frase, Francisco. Yes. Diz quiam ia piulo entombigis ilin. Tu necessas dire diz quiam? Beh, tio, estas pleonasmo. Diz... Que vai ser essa frase? Diz quiam ia piulo entombigis ilin. En la fino de la raton. Diz iu piulo entombigis ilin. Ne, curioso é que... Se oni usas la preposición, conjunctio post, oni devas diri post quiam. Se oni usas dis, suficias dis, sen quiam, tu ne? Tio,
tio ocasas pro la facto que gis estas santempe prepozicio kai conjunccio. Sed tio fontas de tradicio, kiom mi scias. Yes. Existas fakte ia racia clarigo de tio. Sed Zamenhof usis gis sen kiam, né? Sen kiam, yes. Sen kiam. Carlo, perdono que me nelasses vim paroli, não nessas via vitro. Ah, tudo né? Estas anco pri esprimo, tio, né? Ofte neĝo mal compactiginta ne povis elteni pezecon. Kai tio pezeco, se vole migis min, tio, kia la diferenco inter peso kai pezeco? Francisco? Peso estas io objektiva kiun oni eĉ povas mezuri. Pezeco estas kvalito, ĉu ne? La kvalito de io pesa. Do peso, ekzemple, mi pezas 2 kilogramojn, do fakte mi ne estas pesa. Sed tio tie li volas enfazi che la fero pesa sur lin, che li estas premata de gi. Bone. Do, mi se mi bone comprenis, peso estas la mesuro, la concreta mesuro de la maso. E pesetso estas la efico de tio peso. Kiel ĝi efikas sur la menso de la homo, kiel ĝi impresas, ĉu ne? Sed fakte oni moderne eble uzus elteni la pezon de la besto. Yes. Sed pezeco estas tute en ordo, ne, sen problemo. Bone. Sed ekzistas alia afero kiun neniu rimarkis ĝis nun. Memoru ke la aŭtoro estas ruso. Kai por homoi kiui parolas slava in lingvoi la usado de la articolo la estas problema ja ĝi ne ekzistas en tiuj lingvoi plur foje la aŭtoro ne uzis la artikolo la kiam li devus esti uzinta kaj unu el la ekzemploj estas ĝuste tiu pezeco. Li ne povis elteni la pezecon de la besto. Teni pezecon de la besto, se siom nedifinita afero, ĉu ne? Kaj fakte li aludas pri tiu specifa besto, pri tiu specifa pezeco. Do ĝi miavide postulas la artikolon la. Ekzistas aliaj similaj ekzemploj. Tio aliflanke ni portugallingvanoj emas tro uzi la artikolon la, ĉar ni uzas ĝin ĉiumomente en la portugala lingvo, sed en Esperanto oni povas kaj devas uzi ĝin pli ŝpareme. Demandeton pri la sufikso etso, ets. Oni usas ni captas la oportunetson. Ĉu estas bona tiu uzo de la sufikso etso? Ne ni captas la oportunetson. Mi pensas ke estas mi preferas ne uzi la sufikso ets por tiu frazo. Yes. Captas la oportunon aŭ eĉ captas la chanson, sed chanson ne havas precize la saman signifon kiel en la portugala. Mi preferas oni captas la ocason. Captas la ocason, yes. Anca la vorto activezzo por atividade ne esas logicas, ne? Activezzo esas la qualito de homo activa. Yes, esas ali afero. Ago. Yes.
Vidu, anta ol fini nien concidon, mi volas memorigi vin, e ti tiu racconto havas unu gravan kvaliton, bonan kvaliton. Li successis crei la etoson, la atmosferon. Tio esas bonega. Canes al mi che li successis fari la racconton en tia ritmo, che di creas tion atmosferon de terurigio, de timo, cae tio esas perfecte transdonita laula texto. Cae et en la fino restas ia nebulo de superstitio en aero, cium li lasas perfecte. Tio ne estas facile farebla in texto. Se oni ne havas talenton por la ritmo de la racconto, de faridas rompita mese de la racconto ou en la fino, do tio esas grava valoro, na minha opinião, dela raconto. Que onde vi opinias? César? Me três chates lá estilam, cai lá texto fluas, chu? Me três chates lá estilam dela autor. Yes. Bom, ela proxima concido, me legos la quaran racontam que essas de Julio Bagui. Bonega raconto, la titolo estas, Kiel Mihok instruis angle. Essas tre conata, tre menciata raconto, presca o classica, ne povus diri, cae oni am comenzas discute pri la titolo, instruis angle, anstata instruis la anglan. Kiel oni dias, Rodinho. Do, Ana, en kiu tago ocasos la proxima concido? Microfono. Ela que yes, vara de junio. Vara de junio. Tria de julio. Ela que vara de junio, me petas que Paulo Nascente, Diego, la raconta porque ele contribui, Charlo Rodio, Vicilentes en Esperanto. Yes. Ana, para tria. Tria de Julio. É silente em Esperanto, Messias. Esta é a tria. Pigris em Esperanto. La tria de Julio. Junio. La unua jaldo de Junio. Esta é a tria de Junio. Bonvolo, legue, analise, pense. Caivido, vitio e consentes comigo que la rodeava raconto. Esses três simples. Onde preso que não errava, iam por discute, né, Aldino? Cai, Vido, deu um horror, cai, dez minutos, e me discutas pela raconto. Então, tinha literatura, o povo às vezes se prediscutata, né, Aldino? Isso, vitiu e esta zega é parolema. Babilema. Vido, vitiu e chavas parolem para fantasiar, Júlio. Tu ne gravas que la tria de junio estas feritago, tu? De la tago de Christa corpo. Tio ne gravas, tu ne? Laumi, tu te ne gravas. Laumi, ancao ne. Mi tu te mi havas ne nion contra la Christa corpo. Omage alla Christa corpo ne faros concidon de la Lego Clubo. Tu bone? Bonega. Io ancora volas fare un commento anta la fino? Yes. Ah. Yes. Mi volas diri al vi che la prefazzo de Paulo Viana estas tre bona en mia libro. Almeno la prefazzo estas bonega. almeno la prefazzo estas normala. Yes. La racconto estas prendesajo. La enhavo estas completa esquizofrenia. Ana, tu me volas parolion? Bone, mi nur eble volas danki al ĉiuj partoprenantoj. Mi ege profitis ĝuis la renkontiĝon, mi multe lernis. Yes, kindly.
dankas la ĉeeston ĉi kaj la komentoj, la babilado pri la teksto, kiu donis aliajn vidpunktojn pri la teksto, kiu mi ne havis antaŭe. Do mi ege ŝatis ĝin. Forgesses dire que ela vendo esses moiosa ancal. Moiosa. Ô, cara, diz la tria de Unio, diz brevido. Diz, faz o brevido ao tio aí. Diz brevido. Bona bestia, Nardio, ao tio aí. Diz.